Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila." Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah manasik yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbiki engka hadere, pammasena Puang Allah Ta'ala, engka manemmaki si pasiruntu-runtu maddeppungeng ri onrongnge, delenga katta sangadinna papole seddi ga madeceng, yakni manasik haji. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini menjadi bekal terkhusus kepada ibu yang akan berangkat tahun ini. Mudah-mudahan juga menjadi bekal kepada kita semua. Mudah-mudahan kita semua ini mendapatkan panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Iyaro ko to mabbicara persoalan haji, tamai rokonna sellengnge nomoro lima. Nah, nomoro siddi rokonna selleng itu massahada. Iyaro sahada e ipakanjaki teppunna, lebbi pa ipakanjaki pengamalanna. Aga pengamalanna? Degaga isompa selainna Puang Allah Ta'ala. Akko makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah." Usabbiwi atau saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Bettuanna degaga wedding yonre mangillau selainna Puang Allah Ta'ala. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, naiya Nabitta surona Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, yang kedua adalah salat. Jadi, pakanjaki jolo nangnge sahadae, katauhidangnge, aja ga yonre melo selain Puang Allah Ta'ala, nappa nomoro dua pakanjaki sempajangnge. Ya, tapi engka tau ita kasi, alhamdulillah, pole mani Mekka nassempajang. Ya, engka tau ita pole Mekka, paja sisengngi massempajang. Te siseng kana pagau. Ya, ini kadang juga ada seperti itu, Bapak sekalian. Jadi, ko makanjani sempajangnge, masuk lagi, yakni puasa. Alhamdulillah. Terus apa lagi? Zakat. Ya toh? Nah, itu masuk rukun Islam. Yang kelima, naik haji bagi yang mampu. Iya bawa siddi nomor lima, makkeda bagi yang mampu. Degaga tu makkeda salat bagi yang mampu, degaga. Karena salat tidak boleh dialpakan. Walaupun sakit, tak boleh, harus dilaksanakan itu. Nah, sekarang, jadi ero ahajiangnge ibadah. De to melo menre lo rekreasi, lo rekreasi de. De to melo bertaman wisata, ya, to melo makkasiwiang, ini murni ibadah. Ya, naiya ko mabbicara pakkasiwiangngi tauwe, nomoro siddi pakanjaki lalo niatta. Nah, sorry, kurangi treble-nya sedikit. Nah, jadi ini ibadah pakanjaki lalo niatta. Nah, tentu engka makkeda pada legga niatna te menre Mekka. Makkoniro kapang. Engka to menre Mekka na siapu ko lisu na matu turi tudang ri ase'na. Nah, jadi ko de na tudang ri ase magelli si. Madde. Ya apa ga pammekkoi. Nah, itu. Yarega makkeda ko lisu na matu nobi aji na tauwe. Sekalinna keundangan na menre degahana dinalai. Nah, itu kan, ya, bukan seperti ini kita inginkan. Iyaro yenrekengnge Mekka, aga maladde yakkatai, ahera napaccoli nono Puang Allah Ta'ala. Makanya pakanjaki niatta. Aga kanjana perlunna ipakanjaki niae. Maka de gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar, nigi-nigi tau makkasiwiang napakanjaki niatna, yampi toi ibadana ri Puang Allah Ta'ala lo lisu. Ya, tentu ka meloki nampi Puang Allah Ta'ala menre Mekka. Yasengnge nampi, iya ko tassalaki, natagurki. Itu yaseng yampi. Pada me bembe e, iya ko ka bembe engka pakkampina lesse sala bembena, tentu ibabba-babba ko punnana. Tapi ko engka bembe dega pakkampina, lesse manre bunga-bunga dega mamparangi. Makkotoniro diillau, makkeda pekko cara ko to menre, maka pole ko tassala ka, puatteggo ka. Inatu nangka maderri tau iteggo, ipapusai. Engka tau iteggo, majana sedding. Berarti engka harapan tu nasaba nateggo moki Puang Allah Ta'ala. Tapi engka tau de metona nayurusu ko Puangnge. Makkeda magi pole anu sas minnau cere, nasalama mi lisu. Nah, itu kedo sala linasa kurui. Dega marigaga naseng. Maka iye tau iye tu de metona na yurusu okko Puang Allah Ta'ala. Ya. Artinya makkeda Puang Allah Ta'ala, iko mani bawa na de metona ujampangi ko. Nah, ini penting. Kita tidak mau seperti itu. Satu. Yang selanjutnya, iyako dena makanja nia e gangkanna deni terima hajita, nomor siddi korban materi. Tania tu dicedde. Masih mending ini umum. Biasa ka mabbere manasik, Pak, haji plus. Engkai dua mallobilengeng 600 juta nawaja. Nah, jadi upola memang ni, tania tu dicedde, iya ko dena sah haji tai, rugi loppo kitu. Iya ko di pendaftarangi ba merekeng 50 juta kurang lebih, de pi ga dibalancai. Pak, upola memang ni, mata jamana tu bali bola. Iya, na dia nengka ni janci. Engka mataja daster, engka mega rupanna. Nah, itu ini. Jadi korban pertama materi, yang kedua korban tenaga. Nah, poda memang ni makkeda ko to mello Mekka, sedia memang ni manrasa-rasa. Ina tacia manrasa-rasa, de na cocok tu. Apa to mello mettomi lao koro, lellung yasengnge deceng. Menre no otoe, menre no pesawat-e, menre no hotele-e. Itu butuh tenaga. Makanya itu, ko to melo menre Mekka de na paja paressa ro kesehatangnge. Harus betul-betul fisik bagus. Sehingga pemerintah Arab Saudi, pernah saya dengar itu ada himbauannya. Makkeda bicara ogina, aja na je mbawanga tau melo sojo. Nah, wattono tau cau. Betul? Nah, itu yang tersiksa itu bukan orang di sana, pembimbing. Gitu. Ya, jadi saya sudah rasakan, Bapak Ibu yang hadir, alhamdulillah sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Jadi ini saya ingatkan, jadi korban pertama korban duit, yang kedua korban tenaga, waktu, misalnya bolae, keluargae, untuk jalankan isi perintah Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, matu ko meloni jokka, aja lalo gaga yonre melo assalamaka kecuali Puang Allah Ta'ala. Sehingga engka yaseng sempajang sunna mallaleng. Salat sunat safar. Dua rekang. Jadi, niat pertama, niatta usolli sunnatas safar rakaataini lillahi ta'ala. Iya ko deni yapala akkeda bamani, uniakangi massempajang sunna mallaleng dua rekang. Nah, karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama Fatihah, sudah Fatihah kuliah. Iya ko de tapala kuliah, amu kulu Allahu mi. Rakaat kedua Fatihah, kulu Allahu si. Pak makatutu rejjing kuliah ko de na malengo. Pola memang ni menderri makkaluare ta callattu. Alo lisu. Itu saya ingatkan. Pura matu ero, mabbere selleng ni, ha? Pura mabbere selleng, astagfirullah jolo. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ekka 33. Pura astagfirullah, bacai Ayatul Kursi, pakai assalama iye. Iye, tapala moi. Iya ko de tapala Ayatul Kursi, tausahaka baca toi Qul huwallahu ahad bekka 10. Tapala mo Qul huwallahu ahad. Ya, iya. Pak engka to sangadi wenni lo pappanguju. Usuro baca Qul huwallahu de manana apalai. Terpaksa isuro maccinrola, ibaca taccedde-cedde ro kae. Nappa lettu taccicca na bekka 10. Makkero aturanna gurutta Kali Sidenreng, iya mumessa lai bolata, makanja ibaca Qul huwallahu ahad ekka 10, insya Allah pakai assalama lo lisu. Itu. Nah, iko ni tapala Ayatul Kursi narna tabaca. Yang kedua, yang ketiga, engka totu nelorengi Nabitta ibaca narekko isalai bolae, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Sibarisi mi. Iya, iyawe makanja ladde iya mamalaka tungke puraki massempajang mangaribi sibawa subuh. Makanja to narekko pabbalu napake mabbukka toko. Makanja ladde iya ko pattaneng melo mappammula pattaneng. Nah, to, sebelum napammulai, elo punnai galung, nabacani jolo salawa, nappa, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai samiul alim." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, degaga pakkajaja, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, baik ri langi'e nennia ri tanae, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Aero makanja ro. Ya. Jadi makanja ibaca ro, insyaallah. Selanjutnya, sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Purani matu ero to milo donna. Bicara ogini. Passalamaka palo lisu. Pasiduppaiang akkattaku seumpamanya kan. Nah, itu. Habis itu, to melo najokka, to majjama na jolo nomor siddi keluarga. Engka mopi bapak e kan. Nigaga ni. Wija-wijatta, alhamdulillah, engka mopi. Iye. Iye. Ini usahakan nigi-nigi engka koe to majjama-jama, tappa kade tello doang ka olo lisu kasi. 40 motu makkeda salamaki lao lisu, insya Allah. Nah, ini penting Bapak sekalian saya sampaikan. Jadi, pura makko nange to jokkana. Idi matu tu starki Makassar langsung Mekah. Nah, berarti okko mopi matu Makassar mappaselle memenni. Jaji engka mappodangi makkeda okko pi pesawat e, marejji tu mappaselle orane lagi, marejji ko pesawat, apalagi makkunrai. Jaji mappaselle meni ko Makassar. Idi makkunrai e, de tono marejji pake tapada orane. Iya ko oranewe, ko dena makanja salipina, talodoi. Na de no di massulara tau e. Nah, ini penting sekali. Jadi, ini saya ingatkan supaya ipakanjaki metoni ro pasellena paketta okko Jeddah, okko aga senna Makassar. Nah, pura matu ro menre ni pesawat e, iya patu matu na tatteppa turang ko meni tama okko mopi pesawat. 10 ki siddi janna yase tagattung. Maderi tu 12 janna. Yase. Pesawat ro. Koni ro yase matu engka informasi. Jadi aja tarima tetama tinro. Eko tasedding makkeda, "Weh, meni je lattu engka informasi, Ibu, bahwa seluruh calon jamaah haji bersiap-siap maki, kita ini sudah akan tiba di Mekah, kita sudah berada di atas Yalamlam." Suruni mappasile, magasenna, niat ihram. Aga niatna? "Labbaik Allahumma umratan." Ko haji tamattu, ma umrah jolo, nappa to mahajji. Ya? Jadi kita nanti ini umrah dulu. Nah, jadi ko mupi pesawat to manniat memang na. Apa langsung i Mekah, de na pada to langsung i Madinah. Kan ka to langsung Madinah, dega persoalan langsung i Madinah, okko mi Madinah matu mello Mekah, napa mappanguju? Apa dega hubunganna haji itu Madinah, degaga. Degaga, degaga wajib haji, degaga rukun haji di Madinah, tidak ada. Kita hanya di sana datang untuk sholat berjamaah, ziarah kubur itu saja. Nah, jadi matteruni tama Mekah, tabe. Iya kongka kesempatatta tama hotel e, pabbiri manengi jolo waramparangnge termasuk duit e. Apa meki lo mattawapa? Langsung kitu mattawapa matu. Naiya marommo tedde dina tauwe okko attawwapakengnge. Ingerrangi ro, lao ammaki umrah, okko tu attawwapakengnge marommo tedde duit. Engka biasa makkeda, engka kapale pangakko ro? Ayaseng. Bosna pangakko ro. Sementara dia ikut tawaf. Jaji namo naga ki, Pak, to sipulu-pulu te, to silulu-lulu te, onroi kanna tau. Jaji namo naga kita nagalecce ki pakkeda dini rasakan ero, nasaba lagi tawaf dengan orang. Nah, terus itu yang pertama. Yang kedua, perhatikan sebelum mattawaf tauwe jennetta. Ya, Pak, dena cocok te mattawaf tu ko digawe jenne. Tingerang ero. Nah, pura ma iko tu mattawaf na, perhatikan rombongatta. Aja na tau urusu lengnge. Rombongatta na batta perhatikan, tacciori, iya kongka malolo-lolo muru'na, makkunrai, tapodangi makkeda meka makkatenni na. Eto? Pasti salah ji tu ko yattanana kita sibako de. Pa iya, iya natanana ke ka tauwe, mu makkeda ko soppo ka, lo soppo tono. Onro jamanna seddi ko makkeda anu na, makkatenni ka na, katenni ki, katenni ki. Itu supaya tidak terpisah dengan rombonganta. Nah, jadi usahakangngi matu ko lettu kita pasipuluki, pikko carana tappasisseng manengngi tauwe kuro. Tappa terri majjama-jama, pole kiga kidi na. Pole ka iya, pole ka aku salon pare, ero engke salon pare. Makkoro, pura mate ro, battawapaki aja naga turu sulengnge, aja tagiling-giling, ko engka tengkalinga marukka-rukka aja tagiling. Boleh orang berbalik wajah, tapi kadang ini aga senna, otak kalian tidak boleh berbalik sementara tawaf. Yang selanjutnya, intinna nangnge jennetta, iyaro baca-bacana aja mo tapusing, makkeda, "Weh, di apa aja, wah, apa lai?" Ajana. Namo digai baca ko to mattawaf, yang penting maccenni moki kapitu. Nah, sunna mi tu baca-baca. Eto? Jadi purani maccenni kapitu lettu'ni, To maddiddi na cedde massempajang sunna tawafu asenna. Kenro siki massempajang sunna tawafu, perhatikangngi, kenro-kenro mega rombongatta, okko toni ro tettu massempajang. Aja tasappa makkeda okkoro bakura-kura tau isale ammaki. Poda memanni, lebbi mi ko pasabela wati lenya nokko tu. Poda memanni ya. Seterusnya, pura matu mattawafa tauwe, massempajang sunna, menre'ni massa'i. Ero massa'i e Safa Marwa mallo lisu, tapi lengngi yola lao, sampinna mato yola lisu, namelo 4 kilo. Nah, jadi iyako mai mappamula aja takkeda, "Weh, ulle moga iya aja." Akkeda mettoki, "Insyaallah." Turi pakanjaki anu takko Puang Allah Ta'ala, rengi to awatangan. Insyaallah. Kuasa Puang Allah Ta'ala, saya bisa. Begitu. Ya, coni bako rombongatta. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tiba di Marwah. Jadi appamula Safa, lettu Marwah, lettu koro matu, goncing, no? Ko pureng te maggoncing tahallul asenna, pastinya sudah lepas dari hal-hal yang diikatkan untuk selama berumrah. Selesai ni umrata. Iya, tapi melo tulunga. Aja jolo talo mabbalanca. Nah, apa memang ni sebelumna wokko po tau aja. Among kemeraki, karena kenapa? Jangan sampai capek ki. Masih mending kalau capek. Kalau kena bala, kecelakaan apa, itu yang kita tidak inginkan. Atau kalau lenyeki, ini bahaya. Biasa ketua lenyek pada seminggu. Iya. Bayangkan. Nah, yang pusing siapa? Pembimbing. Iya. Malah ada yang sampai tidak ditemukan, ternyata meninggal. Coba. Nah, itu. Jadi, saya ingatkan ki ini supaya jangan dulu capek. Mega wattutta. Na 40 ki essona lebbi. Na iya tu intinna haji, enneng essona. Jadi ko pasiuleng. Iya ko meki cia mareppa ko pi Madinah, apa matu idi cappu Madinah kitu. To? Jadi ko iya, aja mutu sila na balanca ko Mekah, ko pi Madinah matu. Na ko Madinah ko de na arua essona, asera essona. Begitu. Apa iya ko mega balancata ko Mekah, pala memang sitotto-tottongi lo Madinah. Mala ko iya aja na je melli jumbo. Make ke balu kui. Itu ciri lala aga maka iko kumai. Ko rappeng. Ya, itu ibadah penting, cocok ni itu sange, tapi aja tu takkeda balanca. Aja. Nah, pengalaman, ada orang mau dikasih uang sama mama anaknya. Kali itu ji mabbalanca nak, tapi orang anak sedih bawa ki duit, Bo. Sekali nalettu purna mattawafa, langsung natelpon anaknya di Amparita. Tadde diku nak, ero 5 juta marenga. Aga naseng anakna, asal terima kada ki diti mabbalanca. Ini tak balanca tu bapak. Gitu. Arti ini cuma saya pesankan, jangan sampai yang dibelanja itu ada ji bisa dibeli di sini merepotkan kita. Ya? Itu. Jadi seterusnya, iya pa matu roko mani, selesai ni umrata, lisu ni loko hotel e. Tajeng istirahat ni okkoro. Tajeng ni duangngessona melona malleppe tauwe. Malleppe karoba. Yasengi tanggal 8 Zulhijjah. Itu esso mannawa-nawana Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, iyaro yaseng Yaumut Tarwiyah. Nah, tanggal 8 Zulhijjah, duangngesso malleppe tau. Ya matu ko tanggal 8 itu ipodanni atau ke sebelumnya. De itu napaja ipodakki ko pembimbingnge, minta tolong Bapak Ibu, jangki dulu pergi belanja-belanja, jangki dulu banyak jalan sebelum wukuf di Arafah. Karena intinya haji itu di Arafah. Jadi itu. Tanggal 8 ni matu takkappo, suruh itu mania si, mappake ihram ni. Ini masuk inti ni. Tingerang ya, engka yaseng rukun haji. Engka to yaseng wajib haji. Iye rukun haji ewe, de nawedding yelle, de to nawedding yappaselleang ale. Iya ko, iya, de napagau iye rukun na, de nasah haji. Tingerang ero, kapan dialpakan rukun, tidak sah haji. Kegena rukunna jolo, letteka jolo ko wajib e. Iya mua wajib haji e, iya ko wajib haji tidak dilakukan karena engka ozoro, engka halangan, eddi mo nasah haji e, tapi makkamajaki. Namanya bayar dam. Malliki bembe, waja, 3 juta 100. Iya, serahkan, nappa nala te bembe gerei, nappa wedding leppenang ero ntero. Pelanggaratta. Iya ko de tullei, mappuasaki 10 essona. Tellungesso ko Mekka, pitungesso ko kampung. Makero, makanya ini diusahakan, iya ko iyaro melanggar masih mending. Tapi ko iya rukun haji, sekarang, kege rukun haji, nomor siddi tanggal 8 Zulhijjah, isuruni mannia. Labbaik Allahumma hajjan. Inaro malengo itapala, monco e. Labbaik Allahumma hajjan. Ya, kumuni panggilan Allah untuk berhaji. Nah, itu jadi purani mannia, tetteppani tu kena nabaca pengajian. Ya. Faman farada fihinnal hajj fala rafasa wala fusuka wala jidala. Tellu ise nanang ero nabacai. Makkeda iya ko tu purana mannia haji, aja lalo mattutu fero. Aja lalo mabballe-balle. Akko nataneki tauwe makkeda mana bapaknya, bilang ki meninggal mi. Ya toh? Nah, itu. Yang ketiga, de' mappangewang. Selama berpakaian ihram ki. Ya toh? Nah, itu bisa merusak itu. Nah, jadi saya ingatkan itu. Jadi, taruh ji paterru, jadi nomor siddi purani mannia tanggal 8. Tanggal 9 bajanna, manuju siki, de' tau asele-sele, manuju siki lao Arafah. Okko Arafah, tu mele jokka lo Arafah, sininna calon jamaah haji engka maneng okkoro. Namo ise'na rumah sakit, sininna to malasai bawa maneng lo okkoro. Apa nigi-nigi de' nahadiri okko Arafah tanggal 9 Zulhijjah, kawasan Arafah, tidak sah hajinya. Makanya saya boleh katakan tahun lalu itu banyak jamaah haji tidak sah hajinya. Mega. Demi tu namanya paui. Jadi de' utama Arafah. Nah, itu karena kenapa? Mungkin visanya tidak sah, ilegal dan sebagainya. Nah, itu terutama purada-purada itu. Makanya tahun ini tidak dia tiadakan itu. Tidaklah purada. Nah, itu. Jadi saya ingatkan ki. Jadi matu iyaro ko loki Arafah, sininna to malasai kemanang okkoro. Makanya saya bilang jangan sampai capek apalagi sakit, insya Allah. Kokkoni Arafah, aga ipagau? Ipamegeni massikkiri, ipamegeni mangaji, ipamegeni nangnge rumah tangga-tangga irite keadaangnge. Sininna jamaah haji kemana sipulu tiang mesa pak baju putih, itu gambaran padang mahsyar. Makkua matu okko padang mahsyar. Makanya sebenarnya ko to mello Mekka pada ko to mellau ki buru itu. Ya, ko makkoni lewo-lewo ni, meni jokka. Penre ni matu otoe, pada ni ko menre ki cakko-cakko itu. Sebelum masuk itu diparessa jolo te matu, iparessa amalata to. Tosi matu tu ko jadde, iparessa ero pasporta agatta. Nappa ni ko kore paressa tauwe de gaga tu yaseng, akkeda anu ka ji anak e tomatoa, ma de mo tomatoa ya paressa to. De ga yaseng, ko tomi tu Indonesia, maderring ka yaseng, engka muala mo sapu aja nu paressa ka. Ya koro de ga yaseng, paressa mana tauwe. Itu gambaran akhirat. Ya. Setelah nanti ini di padang mahsyar, tamani rokong kedua, tengerangi, rokong pertama berniat tanggal 8, tanggal 9 harus datang di Arafah. Rukun kedua, tak boleh tinggalkan. Labu kessoi matu, isalaini yaro Arafah tollo Musdalifah. Okko Musdalifah maderri de tonno pole oto. Apa ina liwa ni te 12. Mabbenni-benni, mabbenni manu'-manu' nasengnge te. Mabbenni botting paru. Kan harus ki bermalam di situ. Ternyata sekarang karena ada sekarang pendapat boleh tidak sampai bermalam. Nah, tapi tergantung ero, tingerang laloi nomoro no otota. Apa engka tu matu oto-oto koro? Iye, iye mine paja otota ko to madde na. Nah, tingerangi nomoro na, maderri tu salainre ki, itu ini penting. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Jadi, pura matero mappulu batu tau ko tu Musdalifah. Nah, ko magala muki di nano pulu batu. Magala muki tu ko pembimbingta, siaga wedding ipulung. Pura matero, isalai iyaro. De to natama rukun haji ro de. Tapi makanja yako nasaba tamai aga senna wajib haji. Purai matu iyaro, tollona Mina maddempe. Jumratul Aqabah. Iya ko to maddempe, tacciddi na batu ipake. Aja tacciori ro kong kata kali, adde perebani sisa na pitu. Aja tacciori ro. Tanre tauwe. Tacciddi, bismillah, Allahu Akbar. Makkeda gurutta, iya ko to maddempe, ini akattoi addempereng manengngi sininna sifat-sifat setangnge ri watakkaleta. Apa tu maddempe setang je tu kutu? Itu, nah, itu persoalannya itu, apa namanya, disebabkan ada melontar itu, itu peristiwa Nabi Ibrahim. Nah, wettunna melo gere anakna. Wettunna melo gere anakna, engkai setangnge pangeri berakka de, mamu gere anakmu, tettanami lao maneng ka melo ko gerei. Iyaro Nabi Ibrahim malai batu narempai iblis laknatullah. Karena setan tidak berhasil di situ, pindah ke istrinya, namanya Siti Hajar. Okko Siti Hajar, makkeda, "Mitu gere anakmu, missemmu ga?" Malatoi batu narempa toi. Itu lontaran kedua. Nah, dena metta dena berhasil okko bapak sibawa emakna, lao sikko anakna, iyaro seng Ismail, iyaro melo gere. Ke missemmu ga bapakta mitu gere ki? Malatoi batu narempa toi. Jadi ada pelontaran tiga di situ, Jumratul Ula, Wusta, dan Aqabah. Nah, iyaro, aji makanya makkeda gurutta, iya ko to maddempa, niakang rempa setangnge maddempa rette sininna sifat-sifat setangnge keri watakkale. Kiasa sifat setang, sifat setang maneng itu makeddi. Jadi itu kong kaji makeddi, nasolangki tu, mama kaji keddi. Dena wedding makeddi tau, dena wedding paccecereng aga. Isi bekanja ni menjadi panutan betul itu. Jadi malebbi ni pakeanna, malebbi ni ampe kedona, ya, malebbi ni bicaranna, segalanya sudah mulia. Nah, terutama pakeatta ya, paringerrangki, makkoni tu makanja. Aja nero tau laro engka to massungko aja napa napatte aloang taccedde yolo make. Ya, aja na pake makko, apalagi macoali. Nah, itu pakanjaki ni ibadah. Itu. Setelah selesai ini, tollosi mattawaf pemeng yaseng tawaf ifadah. Tame rokon haji, de nawedding salai. Ini musti loki ko. Pura mattawaf ifadah to menre si massai pada nangnge sainna umrah. Pura ro tahallulki, selesai ni, dianggap ni selesai haji. Tapi biasa itu dipanggil lagi kembali ke Mina untuk melontar tiga jumrah. Ah, ini nafar sani namanya. Apa iro tergantung matu pendampingta. Ya ko purani ro enneng messo na selesai ni, ukka di lontarae, aga miyelli. To enneng messona. Mala ko melo kinange ro intinna, ya, tellung esso mi. Iye. Jadi cinampe mubang mapperrek iye. Pak Menteri itu jitu mata aja melo malanca. Ako iya, jangan mi dulu. Banyak waktu ta. Iye, usahakan lalu ya tingkalingai. Apa tasa satu ale tamatu. Ya ko kama pun mau matekko na aja pikku na carana. Manumu ko matekko bangi. Ya ko tu masemmenna. Di tollau ko pu di tu na cocok. Di na saji. To mellau le tanduki. Nyariki puri ambulans ko masemmekki. Makkero, samanna seddi de nasukku ko makkoro modele'na. Jadi saya selalu ingatkan di mana-mana saya berikan manasik, ya, mulai sudah kurang lebih 1 bulan ini, berikan manasik selalu saya sampaikan orang, jangan dulu belanja-belanja sebelum wukuf di Arafah. Makanya Nabitta, al-hajju Arafah, haji itu di Arafah. Itu intinya. Jadi ini saya ingatkan, jadi mudah-mudahan ibu ini insya Allah selalu sehat dan usahakan ketika berada di Mekah, ada kesempatan ta pergi sholat berjamaah di Masjidil Haram, makanja. Kanja ko tolo massempajang. Magai, itu ko tolo massempajang ko Masjidil Haram, taccicami massempajang okkoro, 100 pasebbu ko napa pada-pada. Ina dena neri seng umurutta. Makkeda siaga umurutta, wedding nappa lolongeng 100 sebbu. Depa natama Madinah. Jadi ko engka wettutta dan jangan jalan sendiri. Apa terus terang pulakki. Degaga sejarana haji reguler umum macawe bolana pole masigi e. Pada memang ni, makkeda mangkani na macawe, nala maneng itu megai dina. Iyaro palesse. Itu, dia nak beli tu dia. Makanya bu, ko meloki ciama sesa-sesa ladde, bettuanna nangi, pada memang ni, palesse tala. Pasti dia di tak 200 lebih. 232 juta. Iya. Nah, insyaallah, ero macawe. Bolata pole masigi e. Nacenneriki, aga senna, buah, nacenneriki daging. Makanja. Apa ada pura kasi keluarga ero, alhamdulillah. Mestina iye pitaungnge nenre e, tapi engka jamaah soro, maka pembina terpele. Ustaz, engka jamaah soro tellu, de namelo keluarga itu, kata pertama mu, we, jaji mena menre. Nanappa 50 juta setoranna. Siaga piro lebbi pi 170 lebbi. Terpaksa paluttu sidangi. Engka tu sida biasa sakkurullah. Paluttu ero. Walhasil kasi lettu ni koro we mattelepon nasa we maka pale kanja palesse ada kue Corolla mola tu sedan, sedan mola. Utelepon ro macoa mui. Makkeda we makanja pale palesse nasa dengi makkeda kai. Sedan mola tu. Baru sedan ni pasti. Artinya memang beda. Saya ingatkan ki bahwa usahakan kalau sempat ki pergi berjamaah, Pak, bus tu matu malo lisu malaki. Iya, ko melo ladde i, pasana 7 kilo, ada yang sampai 7 kilo, Pak. Iya, 5 kilo. Macawe ni tu ko kasi 1 kilo. Nah, itu. Nah, ini biasa ada bus itu bolak-balik tidak dibayar. Nah, bus itu memang menjemput jamaah. Nah, ko tu ko menre ki wae, ada kadang-kadang usahakan jangan ki capek. Usahakan sholat berjamaah. Setelah itu nanti bergeser ke Madinah. Iya ko Madinah, dega hubunganna haji, Pak. Dega hubunganna umrah ko Madinah. Makanya ko engka melo umrah masempo mita baja, 15 juta. Cinampa mi makkoro, pura ko Makassar lettu Jeddah tama Mekka mattawafa, pura mattawafa massa'i Safa Marwah tahallu selesai to madde na. Ini gak tulang lisu. Apa laleta mi? Toh? Itu saya ingatkan itu. Jadi kalau Madinah, agi ko Madinah. Hanya datang di sana sholat berjamaah. Jadi loki masigi e, ko engka tau ditewa sibawa, usahakan. Sibawaki. Iya ko Madinah tu, detto na maromo te pusa pada ko Mekah. Iya ko Mekah, namo ko ilalang masigi maromo te pusa. Iya ko Mekah, maromo te pusa ko lalang masigi. Apa mallibu masigi e. Iya ko detto na ga baca, de nissengi. Tapi tabe, aja lalo tassara geno-genota. Detto ni lau niga missa pusaki. Iya ko tappa pusaki aja mutappa panik. Borang maga. Tasappa ba polisi tingerangi. Tanna pulo aja tapusa. Iyo ni polisi ya deppeki kebbi Indonesia. Apa yang betul tu bicara arakna Indonesia, Indonesia. Nah, Indonesia, paccenni, pajjellu, Pak. Kan, coba nama cik bahasa Arab, bahasa Arab ki. Iya, ko de to bicara pepe. Indonesia. Paccenni, Bapak, jellu ese dulu ki. Betulna pusa ka. Amo tapoda tekede Indonesia pusa. De nisseng itu. Makkeda mi tu Arab, ma Arab tu, ma Arab tu, de wissengi, mata ku la gempo je tu. Ya. Ayo, ku paccenni kede Indonesia. Tapa makkeda Arab pusi sapu tu, ye. To, nillau itu geno-genota, to. Nillau nomorna maktab. Nah, hubungi ni, biasa dijemput ki, biasa na mantar ki. Aja muta mito polisi koro, mito tu polisi melanggar koro. Apa ko melanggar masalah saling, langsung dipancu. Sana itu, pada mui pangai, ko engka panga sesuai dengan kadar yang dicuri, potong tangan. Iya, iya, ko engka taruntu matu koro digaga, iya, iya, angka, iya, berarti itu mantan pencuri. Itu. Nah, jadi ini saya ingatkan ki. Jadi, matu ko Madinah, usahakan lo tu ki berjamaah. Itu ko Madinah, de na marumu pusa te. Marumu mi de ni te hotel de lisui. De battuanna nangi, iya ko Madinah, makanja musu lepa na masigi e. Asal tuli mingerang, maka dia bola tamai. Masuk lepa mo, ini ko to lisu mega, pakkeppa pada-pada. Hotel e pada-pada to. Jadi itu penting ini, makanya aja cerita jokka ale-ale. Makkotoro ko tolo mabbalanca. Iya ko engka to mere kilo mabbalanca napake oto keda aja naji tolo mabela. Iya, aja namake ga toko. Engka to tu matu goro-goro makkeda, "Basis, basis." Sengnge basis. Hadiah. Ko iya aja natatama kuro. Apa mega to tau tu, Pak, nappa karawang alena makkunrai. Tabe minta maaf. De upauwi bennengngi de witai. De upauwi. Begitu saya lihat itu rombongan saya keluar, jangan belanja di sini. Saya sendiri, tamani koro makkeda basi-basi. Jadi mega makkunrai tapa melo makkeda hadiah, hadiah. Turi cua di makko mita barang katoni ero nangi pabbelu ero mega tu rupanna pada. Aja no pau, Pak. Makkeda pute, engka ga pole Arab majasi, Pak, aku pada miogi. Pada-pada bawang, engka mato majasi, Pak, kato makanja, kato liwe kanjana. Gitu. Nah, ini saya ingatkan ki. Jadi, bolehlah pergi banyak toko. Di Mekah, di Madinah banyak. Tapi usahakan kalau di Madinah, ya, de tolo mabbere jama, rogi kitu. Apa de na gaga hubunganna haji ko, de gaga. Tollo millo mabbere jama ko, iya ko tulle mabbere jama e, ekka 40 de tellai. To, berarti aro essona lima kali sehari, kali 8 hari, 40. Itu namanya arba'in. Makkeda Nabitta nigi-nigi mulle papole arba'in, bebas neraka. Itu berarti arua pi essona. Jadi 40 yaseng bahasa Arab arba'in. Itu. Jadi, saya ingatkan ki, insya Allah, yang kedua datang ziarah kubur. Di mana kuburannya Nabi? Di dalam masjid. Nanti pembimbing ta yang antar ki kalau ada kesempatannya. Yang terakhir, kokko i Mekka, engka mammereki mabbau. Kede sini, sini. De tissengi tau naja lalo tala. Napakkamajaki tu. Tania de cedde nakkamaja. Koppai sibawa nilo ta 50 rial, 200 rial. Nilo 200 rial kali 4000 seumpamanya. Ini nakali. Nah, jadi aja talokong kami. Nappa itu mabbau, Ibu, degaga, de tona wajib haji, de tona rukun haji. Namo de nabbau tena sato. Nokko tu monro te maromo ipeso. Iya, sedangkan engka mantraki ko masa aja talau. Tapi ko pembimbing ta mulliki, siapa ibu-ibu mau pergi cium Hajar Aswad, sini saya akan antar ki. Cuma biasa tu makkoro isal. Bettuanna isseng alewe, mabbere kita 5 real, 10 real siddi tau. Nantaraki sikode tu. Aga tu bangsa mabingi biasa sikode tu, polisi koro. Langsung kita penampea, napabbauki pura. Langsung ni. Tapi ko iya, ko mareddi tasedding, aja lalo tapassakangi, jangan. Ya ko engka cerita kada, aja lalo mulisu ko de pura mabbau. Ai, podangi maka de tuji nawaji iya tu. De to na ruku de gaga. Sunna mi. Iya ko engka to pole Mekka makkeda, "We, sukkuru ka nase kaliwa muka mabbau." Ai. Iya ko iya mupoda-poda makkeda apa ko ji mubelli tu. Iya. Nah, itu saya ingatkan. Saya empat kali sudah ke Tanah Suci, Pak. Baru satu kali cium Hajar Aswad. Itu pun luar biasa prosesnya. Saya tidak perlu cerita. Iya, malipa-lipa mapa ai. Cedde pi. Engka mi mamasi Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau saya ingatkan ki, jangan paksakan cium Hajar Aswad. Perlu. Itu. Jadi, itulah mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko melo ni matu jokka tinggal lalu ya. Masuki pole babangnge, bismillahi tawakkaltu alallah. Ko pasambungan cedde. Bismillahi tawakkalna. Tawakkaltu jolo, nappa tawakkalna, aga bedana? Iya ko tawakkaltu alaleta mi. Iya ko tawakkalna, iya pakatenniang manengi waramparatta keluargata. Nah, ro, nappa makkedaki, "La haula wala quwwata illa billah." Jadi, bismillahi tawakkaltu alallah, wa bismillahi tawakkalna alallah, la haula wala quwwata illa billah. Tunjukkan. Itu, jadi itu saya ingatkan ya. Jadi usahakan di sementara dalam perjalanan, perbanyak berzikir, insya Allah, istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Iku miro malangngo inaro. Astagfirullah, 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 insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan, saya minta maaf jika ada kekurangan dalam penyampaian kami. Walaupun sebelum kami tutup, sekedar informasi bahwa siapa tahu ada di antara kita ini mau juga pergi umrah. Kebetulan saya diberikan amanah sebagai perwakilan di wilayah Sidrap. Ada namanya Travel Anmar Bina Wisata. Ada pemberangkatan tanggal 30 Juli. Lebih tu di 30 Juli. Berapa dibayar, Ustaz? 31.500.000. Hotelnya kurang lebih 300 meter dari masjid. Di malaleng-laleng. Jadi engka tu biasa makkeda, "Mana masoli? Apa niter 27?" Iya pa naweddikki makkeda masoli, ko purai pagau. Engka gaga tu masoli, pada mui tu ko to mappasawa. Iya ko itu layang sisala tu sibawa Garuda. Eto? Mana masoli Garuda? Wih, maka kanja. Nah, itu saya ingatkan ki. Mangoto ki lo pa Makassar. Engka to mangoto Massepe Makassar 130, tapi Avanza mi nola. Sijaja-jaja tau. Engka to 200, Fortuner nola tau. Makanja. Makkero iya kennana. Terakhir sekali ada pemberangkatan juga bulan 11. Kalau mau berangkat bulan 11, insya Allah bisa bersama saya. Ya, mudah-mudahan saya juga dikasih izin. Ya, jadi ada juga pendaftaran haji khusus. Ibu-ibu yang mau mendaftar haji khusus, bapak-bapak, siaga haji khusus e? DP 68 juta. Iwaja jolo 68 juta, keluar nomor porsi. Melopi matu jokka menunggu 5 sampai 7 tahun. Siagani waja lebbinna dilunasi sampai 238. Selesainya ro. Jadi pasitamba nangnge ro nangnge puna rua to. Jadi ada DP ta 68, berarti kalau 238 juta, berarti lebbi meni 100 i waja, insya Allah. Ya, lebbi meni 100 i waja. Pelunasan menunggu 5 sampai 7 tahun. Yang berangkat tahun ini pendaftaran 2022. Berarti 3 tahun, Pak. Nah, dia ini saya tahu berangkat 5 tahun dipastikan tidak. Tapi bisa menunggu sampai, insya Allah, menunggu sampai 5 sampai 7 tahun. Jadi DP 68 juta, selebihnya pelunasan di saat mau berangkat. Kalau ada yang berminat bisa telepon saya, saya antar langsung ki ke kantor pusat Makassar. Di Makassar. Saya antar ki. Nah, betul, insya Allah. Nah, jangan nggak terpikir ki. Aku antar ki toh. Ini kulit pakai manre. Nah, iki majareng, alhamdulillah. Ya. Demikian, sekali lagi saya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doanya, Pak Ustaz. Oh iya, mari kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itulah.